Hi, is Mr. Mailí, agus inniu bémas ag tharraingt pictiúr deas sa theach. Tá sé an Shimplí, seo an méid atá ag teasta wet. Pápéir, Pán Louis, Dahanna. Is féidir cibí dahanna tá ad sa mála a úsad. Ealaín, ar dús, Fotheideal Louis agus tar an croch cearna gach don sach. An sin, tar an díon an tí. Is féidir línta a chur an díon chun é a bhaisiú. Cuirmas simléir an tacha níis, ónas go méid dadí na nulagan an teachtasteach. Tá an croch drinne lógach den doras agus há chearnóg duna fuinneoga. Tá chead a thiamh ar chronológ agus ar chearnóg. Híon, dó, trí, cear. Tá an tachaín seo cosa le a thachéin. Cuirmas cosan agus gardaí leis inis. Is féidir clocha a chur ar an gcusan inis. Clocha móra agus clocha beaga. Más tú céntáis amsir atáin sa fictar seo, is má lomsa na mín san amsir go deas, mar go míon méid ná dul amach faoin air. Tá an circail sa spéid. Féoch, tá an ghrian ag scoilte na gloch. Cecha bhfuil a gaiidí libh? Tá mise beag nach chéachnaí. Táinear muid féir in naca leis a gusan chun gardaín deas a chur os córansaí. Caithfear muid an fictar a rathú inis. Is féidir cibí dahanna tá wet a úsad. Sílan go mbeidh neart dahanna a úsad amsa don fictar seo. Tá glás ar a bhéir. Más tú cén dá bhíonn ar an ngrian. Sin é, dá Beidh. Inis, an simlíne. Thomas Ray, nach bhfuil a tachaín seo go hálainn. Bhain me sé an tainmhe a bheits na EALAÍNE libhse agus tá súil an go bhain sibste tainmhe freisin.